Abo nini kukuni yagrok kwlai do, monok nai sibo. Buji kha to khobra. Pogwi phan tar de rwkha kai ning tangjak kha ang bai. Phung kaham jotono no haini hai lamsok pira ta kaisa kwtal vlog o phung ai kha phung ai nai bo khe thanani bagwi ready wng tongjak phai ko ek logi waisa no thang paini phu bo gari maya oro bachai naisingwi tongo hinkhe saimaya kho ang da rijak no gari maya hinkhe ang phano toni rwnai hinwi uansuk tongo bo jaga hinkhe norok nai tongbai di ani vlog paithak jora. Gari maya wngwi sok pai laikha iko bo jaga abo hwnkhe Soilengta o Chakma rokni Buddho mela, Buddho rokni tamjani bo tong pho o jaga mondir pho hwnkhe o jaga bini program tongo o jaga o derta ekta rok painai pho hwnkhe duita ni train bai bo mono kaui Agartala lai painai tei phaiya tini. Ta khe phirokha, phirogwi Domasora Lampara o bathakjak, lakti phai tong pho, bo naising twlangna hinwi nai. O jaga bathak naising tongo, scooty khe sa tongo. Bachaui naising tongmang tongmang, lakti bo sok pai phaikha, hwnkhe lakti no naising phuru saichung bachai naising tong nanglai, ani bupra wngjak tei masani bwsai bai malainai, bo bai bachai kok salainai. Eko lakti bo sok paikha, hwnkhe bo bo tabuk thangsinai pho bo sok paiya sak. Lakti sok paiya sak bathak tongkha, bobo kharmi sijak hati rok twi nai hinkhe tabuk khe bo thangsinai lakti bo sok paikha jokhon hinkhe belai belai khe hambai bono. Lakti ni khe self help group ni program tongo hinwi nai rignai rok kan phaijak pura mar khe ekdom eko. Sok paikha nogo. Tu khulukya. Ani khe toni rega de khulukya kho. Ya phari sin. Nogo sok paikha, nogo sok painai mairok chai paikha. Hwnkhe ani bwsano bo mai tukmani khopnwi chao. Hwnkhe lakti khe to phaimani bini meeting tong pho SK para, ang bagwi SK para thang paikha bo hwnkhe. Hwnkhe ta khe Big Boss nai tongo, ani mama mwtwi phaiya kho hwnkhe. Bono tukurwi musuri nai hin tongo tak, twi khogwi tongo ayang o twi, twi phaima se sai si maya. Hwnkhe twi phai thang nai tongkha, hwnkhe twi pipe kasaya wngwi tongkha, gola yachak kai phaikhe gola pungkha, hwnkhe filter o dalai rwnai tei ang bagwi Big Boss naidi tei twi khogwi tongo, hwnkhe ani mama khai aswk jaga thangwi tongo saichung. Oke, lakti sok paikha, chwngbo thwi bachalaikha. Mwsai tonglaio borok kwnwi khe. Hwnkhe yang khe ma chwng tini khe philai tonglaikha, miyan simi bol rwkalaimani abo eko aswk rwkaui nai. Tini khe philai tonglaikha kwnwi kwnwi. Eish, uri si thangjago. Kophon bol. Yang khe mwsalaijak. Wngkha. Hai phan se nuhuri tongo. Gas bari ukhani. Dagari, dagari, mam, dagari. Joldi mandai. Ani mama, ani khana, ani mama. Mama, ano kwbakha. Kunu wngjak ya bo. Bole ang le ruwa se pai gala khai ma tongjago. Hai phano se pai bole. Borok chikon ta khai. Kam khainai borok ba. Bachadi, bachadi. Khe ani mama no mai chari kha, sara 4ta tamwi tongo, tak se mai char bai bono. Hinkhe nail polish bo phulwi rwkha. E mama ni nail polish phunukla. Ni yakni phunukla. Wow, naithokma se. Hinkhe bono TV phunuk twtwi omo rai paikha. Horo songnani hinwi banda kopi abse nogo risum haching kwrwi. Mane hasing to tongo, risum bai piyaj kwrwi kha. Thangna naikha ta o lakti songwi ko. Tini bo thangmani prize ma bo khai kon hari. O bwkha hoitrwi. Ah bo hoitrwi. 3 lakh rang mantwi bo khela thwngwi. Cricket khela thwngwi nai. 3 lakh rang man phaimani eko. SHG ni through twi. SHG rok rwpho bono. Yang khai ko gas prize manjak. Obo kintu ma soranai hai se. Ahai khe hinda. Photo kaisa nagana tong khuri. Sijak ya tang sanjani bagwi. Light roi rogra na khu. Wah, wngkha. Halang holang mamui songna hinwi uansukmani songmaya tak si chengwi tongo ang eko. Banda kopi chana muchung kha hinwi miya banda kopi pai tumani. Alu bai banda kopi songnai. Alu kherwi tongra kha ta. Takhe dogano phainai nogo thangnai tongkha, dogano totra yogo hinwi chanani bagwi dulmang ma phaibai sa dogano. Hinkhe talbo kiting tal pila lai yang thangmani haino gansa chani thangsi tal nugwi. Dekho chand aaya hinwi. Nogo phaikhe no kun khaina nangya, mamui rok songna nangya, jotono songwi kwlangjak bai ba, swrapsa TV nailai ani mama no riphi riphi rwgwi nai mai charwi tonio, thik khe tongya yango, haino romwi si jobordosti rok ma charo, mwsai rok ma tongo, bai baksa haino bono mai char burung burung no ekdom bisma sajak haino lengjak ang khai, bui rok khai lengya na ang khai leng ta deher bai ako bai. Ekdom haino ayang bo thik tongya yang waisa yang waisa. Tobo ani bwsa cha cha kho buini bwsa tei mar pho. Hwnkhe ang khe omo bai lenga nai thangkha. Hai kheno daily mang mai masa rw bono ang. TV naitwi twi o ani serial rok Big Boss rok khai thik mote mas ma nailiya haino bini cartoon mamang TV sa rw khai mobile o bo. Tabuk hwnkhe ani mama thuka, hwnkhe mairok chai paikha chwng, hwnkhe ma bo thuna phainai ma bo thujak. Tabuk 11ta tamwi tongo, sa sara 11ta, 11:35. Hwnkhe TV naikha, vlog naikha, ang kwbangma borok rok vlog rok nai bwla hwnkhe nai tongo tak bo naiwi nai. Thura buchuk kha tabuk amse ulo se muitu mano, o ang bo vlog se pairwjak kho bwle hinwi hwnkhe. Tini to takhuk bura kwrwi, amo khe ma bo sini oro hwnkhe chini nokni to ayang tini lai thangkha Agartala o program tini Sabroom de Belonia o pho. Hwnkhe bo tini phaiya, chwng tini khoroktham no nogo. Hwnkhe tini ni bagwi aswk jora twi no bahai nangjak comment khai sabaidi. Tai subscribe khai korok subscribe khai tei naidi like kaisa ridi. Jotono no hor kaham.